Ют ҫӗршывран кӳрсе килекен таварсене Раҫҫейрех кӑлараҫҫӗ. Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсем тата Хӗвеланӑҫ патшалӑхӗсем санкцисем кӗртнипе ҫак ыйту тата та ҫивӗчленчӗ. Чӑваш Республикинчи предприятисем те ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен завочӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Это в текущем моменте погрузчик электрической грузоподъемностью 2 тонны. Также перед предприятием была поставлена задача по локализации импортной компонентной базы. На данном погрузчике, если посмотреть, то вы увидите мост управляемых колес, который отвечает за разворот погрузчика в стесненных условиях. Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен завочӗ ҫак кӗперсене кӑларать. Тиев машининче вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кустӑрмасем ҫавӑрмалли кӗпере Чӑваш Енре кӑна кӑлараҫҫӗ. Предприяти унпа пӗтӗм ҫӗршыва тивӗҫтерет. Чарусем кӗртнӗ хыҫҫӑн тиев машинине илекенсен шучӗ татах та ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра завод кӑларнӑ ҫул-йӗр тата ял хуҫалӑх техники ҫӗршывӗпех ӗҫлет. Предприятинче ҫӗнӗлӗхсем те ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Карьер самосвалӗн никӗсне кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Насус хатӗрӗсене пуҫтарма 20 пайне кунта тӑвӗҫ. Если говорить о мобильной технике, то да, у нас были комплектующие. Техника пуҫтарма хӑш-пӗр пайсене чикӗ леш енче туянаттӑмӑр. Халӗ эпир ҫак пайсене хамӑр ҫӗршывра кӑларнисемпе улӑштарас енпе ӗҫлетпӗр. Эпӗ шутлатӑп, ҫитес вӑхӑтра ку ӗҫе эпир пурнӑҫлӑпӑр. Ку лару-тӑру пире тата вӑйлӑрах аталанма пулӑшмалла. Ют патшалӑхран е тӑван ҫӗршывра кӑларни аванрах. Раҫҫей мӗн пур кирлипе хӑйне тивӗҫтерме пултарать-и? Хуравсене пӗлме эпир Шупашкар урамӗсене тухрӑмӑр. Пӗтӗмӗшлех пурнӑҫлаятпӑр. Мӗншӗн тесен Китай пире майлӑ, Инди пире майлӑ, ҫор тӗнчи пире майлӑ. Эпир лайӑхах пурӑнатпӑр. Унта вӗсем пире ыр япала ярса памаҫҫӗ. Хӑйсене ҫиме каймасть, вӗсем пире ярса параҫҫӗ ҫав япаласене. Ют ҫӗршывран килекен таварсем вӗсем кирли те кирлӗ мар. Вӗсемпе нумай пулӗ. Сӑмахран, халь юлашки санкцисем Америка мӗн парасшӑн пире? Пианино памасса хӑратать. Кирлӗ вӑл пире пит пианинӑсем хамӑрӑн та тума пултараҫ пуль. Вӗсем пирӗн пулнӑ та. Ну, ҫавӑн пек вак-тӗвек кирлӗ-кирлӗ мар япалашӑн ют ҫӗршыв куҫӗнчен пӑхас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Милена Алексеева, Юрий Марков, Никита Павлов.